Kaya wag. Eh, may malaki. Ay, parang munti. Para mo diyan. Ayun. Sino isa? Uy, dalawa yan oh. Tatlo ba? May malaki kanina eh. Yun ba yun? Ay, nakawala ata, Tox. Nakawala. Nakawala nga. Kitang-kita na kanina eh. Alimango ito. Science. Ayaw no. Nakakawala yung ano. Hindi kayo bangus din yun? Baramundi siguro. Ay, Baramundi yun, malapad eh. Ay, dibdib yung isa. Dalawa. Dibdib. Dibdib yung isa. Sayang. Nakawala yung isa. Oo nga, yung kanina unang umano kanina no. Kagulo na.